Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dalam program kita Kilatan Ramadan pada pertemuan 18 kali ini yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamamizadah. Sebelum kita melanjutkan kajian kita, mari kita berdoa bersama-sama dengan membaca Fatihah. Semoga Allah dengan lantaran Fatihah ini Allah menakdirkan kita menjadi para pecinta dan pemilik ilmu yang berkah. Semoga Allah menganugerahkan kita umur yang panjang, yang sehat untuk mengabdi kepadanya dan kita ditakdirkan menjadi para perindu dan pecintanya. Amin. Ala hadhihi niyah bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masih akan meneruskan tafsir dari ayat ke-65 al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, di mana ayat ini masih menjelaskan tentang keadaan di neraka jahanam. Kita lanjutkan. Waruya lan den ciriwata ke fil asari dalam hadis law anna wahidan sat lamun sak temene wong suci minalin nari sange alin neraka urija iku den toake sapa wahid wa turihalan den buang dan uncalake sapa wahid ila jauh finari dunya marang tengahe genine dunya lana mayak bakal turu sapa wahid via ing dalem narut dunya sabina ing 78 sanatan taune layang qalibu ora balik sapa wahid min janibin saking sisi ila janibin marang sisi akhir kang weneh min kamalil istirahati saking sebab sempurnane istirahat saking nyenyaknya fiha ing dalem narut dunya adana jaluk perlindungan sapa kita Allah ing Gusti Allah taala wa iyyakum lan ing sira kabeh bilutfi kelawan kelembutane Allah wa karomihi lan kemuliaane Allah utawa lumane Gusti Allah. Diceritakan dalam sebuah hadis bahwa jika ada satu orang ahli neraka itu kok dikeluarkan terus kemudian dimasukkan dilemparkan ke tengah-tengah api dunia, maka orang ini bisa tidur dengan nyenyak selama 70 tahun. Orang ini tidak akan bolak-balik kanan kiri, tidak. Jadi tetap dalam tidurnya karena apa? Karena saking nyenyaknya. Nah, ini hadis ini menggambarkan bahwa panasnya api dunia yang saat ini kalau kita megang itu begitu panas, itu belum ada apa-apanya dibandingkan dengan api neraka jahanam. Semoga kita semuanya dilindungi oleh Allah dari neraka jahanam bilutfi wa karami. Walau nasya'u la tumasna ala yunim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Walau nasya'u lamun kersa sapa kita la tumasna yak timbu sapa kita ala yunim atase mata-matane kufar fastabaku mongko cepet-cepetan sapa kufar asyirata ing dalan fa anna mongko hali kepriye yubsiruna ningali sapa kufar launa sya'u tegese lamun ngersake sapa kita adhabna mongko bakal ngilangi sapa kita ayunahum ing mata-matane kufar az-zahirata kang zahir bihaitu layabtu sekiron dikelawan sekiron dinggon ora pertera laha keduwe ayun apa jufnun pelupuk mata wala syqa lan ora ana sigar iku maujud wa makna tomsi lan utai manane toms la tomasna adhihabu iku ngilangi kama kola kaya oleh ngendika sinten Allah taala walau syaallahu la dhahaba bi syamihim wa basarihim ing dalam ayat walau syaallahu la dhahaba bi syamihim wa basarihim walau sya'alamun kersa sinten Allah Gusti Allah la dhahaba yakti bakal ngilangi sinten Gusti Allah bi syamihim kelawan pengrungune kufar wa absarihim lan pira-pira peninggalane kufar yakni ngersakaken sinten Gusti Allah yaqulu dawuh sinten Allah taala kama a'maina kaya oleh membutakan sapa kita kulubahum ing ati-atine kufar walau nasya'u lamun kersa sapa kita a'maina yakti a'maina bakal membutakan sapa kita absarahum ing mata-matane kufar adh-dhahirata kang dhahir fayubadirun mongko gage-gage cepet-cepet sapa kufar ila tariki marang dalan fakae fa mongko hale kepriye yubsiruna bisa ningali bisa ndelok sapa kufar walau nasya'u la tamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun dan jika kami menghendaki pastilah kami hapuskan penglihatan mata mereka sehingga mereka berlomba-lomba mencari jalan maka bagaimana mungkin mereka dapat melihat.
Lah di sini launa sya'u. Ini jika Allah menghendaki, jika aku menghendaki, Allah menghendaki, mata dohir mereka itu akan dihilangkan sehingga tidak ada lagi pelupuk mata. Ya, jadi sehingga tidak ada walasyikon, tidak ada apa? Tidak ada lubang mata. Jadi ya rata gitu ya. Jika Allah menghendaki ini ya. Maksud latomasna ini adalah adhihab, menghilangkan. Sebagaimana dalam ayat walau sya'allahu la dhahaba bisyamihim wa absarihim. Maksudnya adalah kami akan membutakan mata mereka sebagaimana kami membutakan hati mereka. Ya, maka ketika itu bagaimana mereka bisa pergi ke jalan, bisa melihat. Qala lan ngendika sapa Ibnu Kisan launa sya'ulamun Ibnu Kisan Imam Ibnu Kisan launa sya'u lamun ngersakaken sapa kita Ibnu Kisan aja ya Ibnu Kisan launa sya'u lamun ngersakaken sapa kita maina bakal membutakan sapa kita ayunahum ing piro-piro penglihatane kufar yakni ngersakaken sinten Gusti Allah launa sya'u lamun ngersake sapa kita la audolal nayak bakal nyasaraken sapa kita hum ing kufar anil huda saking tarokna lan ninggal sapa kita hum ing kufar ya taroddatuna hale bingung kabeh hale miter-miter kabeh sapa kufar fakaifa mongko ali kepriye siruna bisa ningali sapa kufar atoriko ing dalan hada utawi iki qaulul Hasan iku dawuh Imam Hasan wasatilan Imam Sati. Seperti diceritakan oleh Ibnu Kisan yang mengutip pendapatnya atau mengutip perkataannya Imam Hasan dan Imam Sa'di bahwa a'maina launa sau jika kami menghendaki kami akan membutakan mata mereka. Maksudnya launa syaul adulalnya jika kami menghendaki maka kami akan sasarkan mereka dari huda dan dari petunjuk dan kami akan meninggalkan mereka dalam kebingungan. Bagaimana ketika mereka bingung itu bisa melihat jalan ya, seperti itu. Bisa menemukan jalan yang benar. Wa qala lan tiga sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhum wa maqadilu wa ataulan atau wa qatatul maqatadah mana utai maknane launa syaula to masna la faqatna iku yakti bakal ngapus temenan la faqatna yakti menghapus sapa kita ayuna dolalatihim ing peningale kesasarane kesesatane kufar yakni ngersakaken sapa Gusti Allah hawilna mindah sapa kita absorohum ing meripat-meripate peninggalane kufar pendelokane kufar minad dolalati saking sasar ilal huda marang petunjuk fa absirun uli bisa melihat sapa kufar rusdaum ing pitutuhe kufar fa anna mongko ale kepriye siruna iku ningali sapa kufar walam afalan orang nglakoni sapa kita dalika ing mengkono-mengkono hawilna absorahum menurut Ibnu Abbas ya, kama hawalna aja ya hawalna ya hawala soalnya ikut wazan hawala fa'ala bukan hawilnya. Jadi menurut Ibnu Abbas dan Imam Qatil wala Ibnu Atha ya Imam Atha Imam Qatadah makna dari ayat tersebut itu kami akan menghapus sungguh kami akan menghapus mata kesesatan mereka. Kami akan memindahkan maksudnya kami akan memindahkan pandangan mereka dari pandangan kesesatan menuju ke pandangan petunjuk sehingga mereka bisa melihat petunjuk Allah. Tetapi kami tidak melakukan sehingga mereka bagaimana mereka akan bisa melihat. Jadi petunjuk itu memang benar-benar dari Allah. Diberikan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin lan kasebut ing dalem siji riwayat yani ngersakaken sinten Gusti Allah law arudna lamun ngersakaken sapa kita lamah hauna yak timbusak sapa kita ayunahum ing mata-matane kufar faida aratu mongko nalikane ngarepake sapa kufar ayat habu ing yen to budalan sapa kufar ila tariki marang dalan falayak diruna mongko ora kuwasa sapa kufar walakin maja'alna lan tetapi ora ndadekake sapa kita hum ing kufar zalika ing mengkono-mengkono mahauna fali mongko krana bala yashkuruna ora syukur sapa kufar. Disebutkan dalam sebuah riwayat ya jika kami menghendaki jika ini kata-katanya jika kami akan menghapuskan mata mereka.
Sehingga mereka ketika menginginkan berjalan di jalan, mereka tidak akan mampu. Tetapi kami tidak melakukan itu. Kenapa kemudian mereka tetap tidak bersyukur? Jadi ayat ini seolah-olah mengejek. Ayat ini mengejek orang-orang kafir sudah diberi nikmat dapat melihat kok orang syukur. Nah, seperti itulah. Kira-kira menurut penafsiran dari riwayat ini. Walau nasya'u lamun ngersake sapa kita lamasana yakti busek sapa kita humeng kufar ala maganati mengatase ing atase panggonane kufar famastata mongko ora kuwasa sapa kufar mudian ing lewat walayar ciuna lan ora bali sapa kufar. Ay lawarot na tagsalamun ngarsake sapa kita jalan mendate sapa kita humeng kufar fi makani ing dalem panggonan ni kufar kirotatan ing ketek wa hona zira lan pira-pira celeng wakil lan den ucapake launa syaulamun ngarsake sapa kita la jalan date yak pindate sapa kita humeng kufar hijaratan ing watu wa hum hale utawi kufar kuutun iku lungguh fi manazili ing dalem oma-oma kufar wala arwahalan ora roh iku mujud lahum kedue kufar yarjiuna bali sapa kufar ilama marang perkara kanu kang tinemu sapa kufar wakil lan den ucapake layak diruna ora kuwasa sapa kufar adhihaba ing lunga lelungan wala rujuk lan ora ing bali yakni ngersakaken Gusti Allah launa syaulamun ngersakaken sinten kita lamasana yak timbusek sapa kita humeng kufar kama masahna kaya oleh mbusek sapa kita qoblahum ing sadurunge kufar koman ing kaum akharina kang weneh walakin maja'alna dan tetapine ora ndadekake sapa kita humeng kufar dalika ing mengkono-mengkono masahna falima mongko krana apa la yaskuruna ora syukur sapa kufar Allah ing Gusti Allah ala hadi nikmati ing atase ikilah nikmat. Jadi launa sya'u lamasahnahum ala makanatihim famastata'u mudiyaw wala yarji'un. Dan jika kami menghendaki, pastilah kami ubah bentuk mereka di tempat mereka berada, sehingga mereka tidak sanggup berjalan lagi dan juga tidak sanggup kembali. Saya cari-cari walayar jiunnya tidak ada, tidak dituliskan di sini ya. Jadi kalau di teks lain mudiyau walayar jiun ditulis di sini. Jadi jika kami menghendaki, kami akan menjadikan mereka itu di tempat mereka itu kera ataupun babi ya. Ataupun menjadikan mereka itu batu yang tidak ada ruh sehingga mereka tidak bisa kembali ke tempat mereka. Mereka tidak mampu bepergian maupun tidak mampu untuk kembali. Ya, sebagaimana kaum-kaum terdahulu kan kalau dalam cerita yang lain kan ada kaum yang menentang Nabi kemudian kunu kirodatan khosyin. Ternyata kemudian dirubah ya. Kunu kirodatan khosyin. Tiba-tiba mereka itu berubah jadi kera. Nah ini kok orang-orang kafir Makkah ini, kufar Makkah ini sudah diberikan diberikan kelonggaran, tidak disiksa seperti itu. Falima la yashkurun. Bagaimana mereka kok tidak bersyukur atas nikmat ini. Begitu juga kita semuanya, kita masih diberikan nikmat sehat, nikmat hidup, kita kok tidak bersyukur kepada Allah. Ini juga ayat ini mengingatkan kepada kita untuk bersyukur. Oh ternyata banyak ya jikalau kemudian Allah itu menimpakan adab kepada seseorang. Nah, ini kan ini akan sebagaimana kaum-kaum terdahulu ya. Sebagaimana kaum terdahulu kalau dulu itu hukumannya jelas ya. Lentang langsung hapus, lentang langsung binasakan, lentang ada yang dibuat jadi kera gitu ya. Kalau kita masih maksiat, alhamdulillah masih diberikan ini ya berarti kita diberi kesempatan untuk bertaubat dan kita mensyukuri atas nikmat ini. Waman nu'amirun naqisu fil khalaq afala yaqilun waman lutai sapane wong nu'amir iku gawe dawa umur sapa kita hu ing manu nakis mongko balekake sapa kita hu ing man fil khalqi ing dalem kedadiane
Qur'an mau sapa Hamzah tu Imam Hamzah wa Asimulan Imam Asim bitasjid kelawan tasjid wa Qur'an mau sapa al akharuna kang wene bi fatinuni kelawan fatainun al ula kang pertama wa sukunu tsaniyati lan sukune kang kaping pindho nan wa dhammul kafilan domai qaf mahfi mukhaffafan hale endeng yarudu tegese balekake sinten Gusti Allahu ing man ila adalil umuri malang luweh rendahe umur yusbihu ale nyerupani sapa man sopia ing bocah cilik kama kaya perkara fi awalil khalqi ing dalam awal kejadian ainud ifu tegese ngapesaken sapa kita jawarihahu ing pira-pira anggota tubuhe man badha kuwatiha sabadane kekuatane jawareh wa narutu lan balake sapa kita hu ing jawareh wa nun kisulan ngurangi sapa kita ing jawareh badha ziyadatiha lan ala badha ziyadatiha sabadane nambahi jawareh wa man nu'amirhu nunakisu fil khalq. Kita lanjutkan dulu. Afala yaqiluna afala ana ta ora padha mikir sapa kufar yakni tegese ngersakaken sinten Gusti afala ya tabiruna ana ta ora ngalap ibarat sapa kufar wa ya'lamun lan ngerti sapa kufar analladzi satemene zat qadara kang kuwasa sapa alladzi ala tasarrufi atase nasarabake bi ihwalil insani kelawan keadaane menungso bi qadri yakdiru iku mongko bakal kuwasa sapa alladzi alal ba'tsi atase membangkitkan la ala swab ba'dal mauti sabadane kematian. Karena apa? Karena ba'ats itu setelah kematian bukan sebelum kematian. Wa man nu'amirhu nunakisu fil khalq afala yaqilun. Dan barang siapa kami panjangkan umurnya, niscaya kami kembalikan dia kepada awal kejadiannya, maka mengapa mereka tidak mengerti? Di sini dalam ayat wa man nu'amirhu nunakishu ini ada dua bacaan ya. Ada yang Imam Asim, Imam Hamzah itu membacanya nunakishu. Ya, sebagaimana dalam Quran-Quran yang beredar di kita di Indonesia itu ya. Sedangkan yang lain itu tidak bifathin nun. Nah, wa sukuni tsaniyah, sukunnya kedua nan dan dhamma kaf kus ya. Jadi wa man nu'amirhu nankushu fil khalq. Nah, artinya apa? Allah akan mengembalikan orang yang dipanjangkan umur itu menuju kepada ardhalil umur, lemahnya umur, yaitu sebagaimana anak kecil. Anak kecil itu kan fil khalqi, fi awalil khalqi. Ketika dilahirkan kan masih kecil, mereka tidak bisa ngapa-ngapain, cuma bisa nangis tok. Nah, orang yang tua bisa jadi juga hanya bisa seperti itu. Nud'ifu jawarihahu, kita akan membuat lemah anggota tubuhnya. Tidak ada orang semakin tua semakin perkasa, itu tidak ada. Semakin tua ya ini kekuatannya semakin menurun ya. Jadi kami mengembalikannya dalam keadaan sebagaimana awal penciptaan, maksudnya sebagaimana bayi mengurangi kekuatannya setelah Allah memberikan dia kekuatan. Jadi kalau bayi itu lemah, kemudian tumbuh dewasa jadi kuat, kemudian kalau sudah tua ya berkurang lagi. Afala yaqilun, apakah mereka tidak mengambil ibarat, tidak berpikir dari hal tersebut? Jika ada zat yang mampu untuk membuat hal tersebut, maksudnya menjadikan orang yang sudah kuat menjadi lemah kembali, ya pasti akan mampu untuk membangkitkan setelah kematian. Kala andika sapa badum sebagian ulama al-muradu tawi kang den karepake minan naksi sangking nunakis tadi. Rihabul maksiat iku ngilangi maksiat yakni ngersakaken Gusti Allah ida kana nalikane ana sapa mukminuna wong wal mukminu wong mukmin syahon iku tuwa rufi mongko den angkat apa kalamu catatan anhu sangking syekh wala yuktabulan la yuktabu ora den catat min syai'atihi apa kejelekane syekh kama layuk tabu kaya oleh ora den catat apa syai'atu sabi ka jelekane bocah cilik kama kaya penjelasan ruwiya kan den riwayatake apa mafil hadisil qudsi dalam hadis al-qudsi asyaibu utawi uban nuri ku cahaya ingsun wana utawi ingsun astahyiku isin sapa ingsun an ahraqa ento ngobong sapa ingsun nuri ing cahaya ingsun binari kelawan geni ingsun.
Jadi dalam tafsir lain yang dimaksud nunakishu, ya. Nunakishu itu apa? Yaitu menghilangkan maksiat, menghilangkan catatan maksiat. Jadi ketika ada orang yang sudah tua, ya, orang yang sudah tua, intinya rufi al-qalam. Ya, rufi al-qalam itu tidak dicatat dosanya gitu ya, rufi al-qalam, diangkat pencatatannya. Jadi ketika ada orang tua sudah pikun kok melakukan suatu kejelekan, ya tidak dicatat. Orang pikun memang sudah nggak sadar kok tidak sholat, ya rufi al-qalam, wong ini pikun gitu ya, ardalil umur ini. Tetapi kalau masih sadar ya harus tetap sholat gitu ya. Ini kalau sampai ardalil umur atau orang yang memang sudah tidak bisa berpikir ya, sudah pikun ya. Sebagaimana anak kecil itu juga tidak dicatat dosanya. Jadi anak kecil kok melakukan dosa ya tidak dicatat sebagai dosa. Seperti dalam hadits qudsi, asyaibu nuri, uban itu adalah cahayaku dan saya malu untuk membakar cahayaku di dalam apiku. Ini maksudnya tadi orang-orang tua itu kalau digambarkan dengan uban itu adalah nurnya Allah, ya sudah, ini tidak dicatat gitu ya. Astahi, bahasanya itu astahi, saya tidak akan mencatatnya, saya malu untuk ahroko. Kalau orang membuat kesalahan itu sebenarnya kan harus diahroko, dibakar di neraka gitu maksudnya. Binari kelawan geniku atau kelawan nerokoku ya. Jadi kalau Anda sudah banyak rambut putihnya ya biarkan saja, itu nurullah gitu ya, nuri. Kalau Anda sudah nggak usah disemir, nggak usah ya, ya biarkan kemudian banyak nurullah di rambut Anda. Maksudnya apa? Ini sudah pepeling ya, sudah pepeling mau mendekati ardalil umur. Bukan berarti kalau wah rambut saya sudah ubanan berarti saya sudah sudah melakukan maksiat, tidak apa-apa, tidak itu ya. Ini adalah ardalil umur atau orang yang memang sudah pikun. Wa ma'alamnau syirra wa ma yambaghilah in huwa illa dzikru wa qur'anum mubin. Wa ma'alamna lan ora ngajari sapa kita hu ing Kanjeng Nabi Muhammad asyira ing syair sabab nuzuli hadil ayat utawi sebab tumurun ikilah ayat alama iku atase perkataan kola ala sesuatu kola kang wis ngendika sapa al kalbi Imam Kalbi anak kufar maka tasatane kufar Makkah kalau ngucap sapa kufar Makkah ana Muhammad dan satane Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam syairun iku syairun iku penyair wa ma lan utai perkara yaqulu kang ngucap sapa Muhammad ing mah syairun iku syair fangzala mongko tumurun apa fangzala mongko nurunaken sinten Allah Gusti Allah hadil ayat ing ikilah ayat takriban haling gorohake lahu marang kufar yakni ngersakaken sinten Gusti Allah wa ma'anzalna lan ora nurunaken sapa kita alaihi asih Kanjeng Nabi Muhammad asyira ing syair wa mayaliku lan ora pantes lahu kedue Muhammad ora patut lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad apa syair liana syaira krana satemene syair laisa iku ora ana apa syair min kalamil muttaqina iku saking gunemane utawa ucapane wong-wong bertakwa. Wa ma'alamnahu syi'ra dan kami tidak mengajarkan kepada Muhammad syair, tidak mengajarkan syair kepada Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab turunnya ayat ini sebagaimana Al-Kalbi mengatakan bahwa orang-orang kafir Mekah itu dulu mengatakan seperti ini, Muhammad itu adalah penyair. Apa yang dikatakannya itu ya syair. Maka Allah menurunkan ayat ini takdziban lahum. Allah menurunkan ayat ini untuk membantah mereka. Jadi wa ma'anzalnya maksudnya kami tidak menurunkan kepada Muhammad syair dan syair itu tidak pantas bagi Nabi Muhammad. Karena apa? Syair itu bukanlah ucapan orang-orang bertakwa. Waru ya lan den critakake Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wasallam la ayam tali yakti la ayam talia yakti utawi yento kebak la ala soab jaufu ahadikum. Tadi saya sudah cari-cari itu jaufu ahadikum
utawi jerone salah siji kabeh koihon apane nanae khairun iku luwih bagus min ayam tali saking yen to kebak apa jaufu ahadikum syi'ron apane syiire. Dari diriwayatkan dari Nabi Muhammad seandainya apa ayam tali ahadukum jaufu ahadikum, orang yang di dalam tubuhnya penuh nanah itu lebih bagus daripada orang yang di dalam dirinya penuh syair. Gitulah. Waru yalan den critakake an Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al haya'u utawi isin wasukutulan meneng syubatani iku dua cabang karone minal iman saking iman. Wal bada'u lan utawi ngomong ala wal bayanu lan pinter ngomong syubatani iku dadi cabang karone minan nifaki saking kemunafikan. Dari diriwayatkan dari Nabi al-haya ya, al-haya atau malu dan diam itu merupakan dua cabang iman. Sedangkan ngomong jelek dan pinter ngomong itu merupakan dua cabang dari kemunafikan. Makanya ini kalau yang pinter ngomong atau suka ngomong jelek, wah ini hati-hati. Mbok nanti terpleset kepada an-nifaq, kemunafikan. Kok ada orang yang pendiam terus pemalu, ini jangan-jangan syubatan minal iman. Ya, tetapi juga pada tempatnya ya al-haya ini malu ini yang seperti apa, jangan semuanya malu semua ya, nanti enggak jadi orang yang kreatif, enggak jadi orang yang bertumbuh karena malu, mau gini malu. Malu itu pada sesuatu yang jelek, diam itu pada diam itu kalau sesuatu kok ada yang jelek ya tidak boleh diam, karena apa, ada amar ma'ruf nahi mungkar gitu ya. Nah, wal bada'u ya ini tadi ya, wal bada'u. Waruwiyalan den riwayatake ani Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam raaitu wa sapa ingsun lailatul mi'raj ing wengine bulan ing wengine mi'raj kauman ing kaum taqta'u kang memotong sapa Zabaniyah tu malaikat Zabaniyah syafatahum ing lambene kaum bil korodi kelawan gunting ya, bil korodi kelawan gunting. Fasal tu mongko takon sapa ingsun an Jibril sang Jibril alaihi salam manut iku sapa haula utahe mengkono-mengkono wong kaum. Kala jawab sapa Jibril hum utawi kaum asyuara iku wong ahli syair. Dalam teks lain ini bil makoridi ya, jadi jamak ya, jamak. Wama yambah ya, ini diceritakan dari Nabi Muhammad SAW. Jadi ketika beliau itu Isra Mi'raj itu melihat kaum itu yang dipotong bibir mereka oleh malaikat Zabaniyah. Kemudian Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat Jibril, siapa mereka itu ya malaikat Jibril? Hum asy'ar, mereka adalah ahli-ahli syair. Wa ma yambaghi lan ora sayukja apa syair lahu kedue Kanjeng Nabi, wa ma yashalu tegese ora gampang lahu kedue Kanjeng Nabi apa dalika mengkono syair. Wa qala lan ndika sapa Muammaran kota tata sing ko ado tata balagoni untuk makoni ingsun apa ana Aisyah ta satemene Aisyah suila tekoni sapa Aisyah hal kana ono to ono sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tamsilu iku gawe perumpamaan sapa Kanjeng Nabi minasyairi sanging syair. Contoh sapa Kanjeng minas syairi sanging syair qolat monggo jawab sapa Aisyah kana ono apa syair abghadu iku luwih abot ilahi marang Kanjeng Nabi sumakola nuli ngucap sapa Aisyah walam yatamasil lana gawe perumpamaan gawe contoh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam syaning suci-suci minasyairi saking syair illa baitan kecuali satu bait mimbani Qaisin saking
baitnya syairnya Bani Qais satabdi bakal pertelo laka kedhe sira apa al ayam pira-pira dina makuntu ora ono sapa kita jahil sapa ingsun jahilan iku bodho wayati lan teka ka ing sira bil ihbari kelawan bil akhbari kelawan kabar sapa man wong lam tazawwat kang ora gawe sangu sapa man. Faqala monggo ngendika sapa Abu Bakrin Abu Bakar radhiyallahu taala anhu al laisa ora ana apa hada iki syi'run iku syi'ron iku syair ya Rasulullah faqala monggo jawab sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam lastu ora ana sapa ingsun bisyairin iku syair penyair wala yang bahilan ora sayukja apa li kedue ingsun apa syi'ru syair. Alaisa ono to ora ono apa hada. Ini pakai tadi tidak saya baca ya. Jadi menurut Imam Muammar dari Qatadah itu pernah suatu ketika Rasulullah bersama Aisyah ya. Suatu ketika Aisyah ini istri Rasulullah itu ditanya, Nabi itu pernah nggak membuat contoh dari berupa syair gitu. Kata Aisyah, karena syi'ru abghadu ilaih. Syair itu berat bagi Rasul. Nggak bisa kelihatannya. Nggak bisa gitu. Berat pokoknya gitu. Summa qolat. Nah, kemudian Aisyah ini mengatakan, ya Nabi itu tidak pernah membuat contoh sesuatu dari syair berupa syair kecuali satu bait. Bait yang dari syairnya Bani Qais itu. Satabdilakal ayyamu ma kuntu jahilan wayati bil ahbari malam tazawwad. Nah, ini syairnya. Kemudian Abu Bakar mengatakan, mendengar itu Abu Bakar mengatakan gitu ya. Abu Bakar mengatakan bukankah ini bukan syair ya Rasulullah. Ini bukan syair ya Rasulullah. Ternyata kemudian Rasulullah mengatakan, lastu bisyairin. Saya itu bukan penyair dan syair itu tidak pantas bagi saya. In huwa ora ana utawi Quran illa dzikrun iku kejaba peringatan pitutur itu pengeling wa Qur'anun lan bacaan emo idotun tegese nasihat mubinun kang nyoto. Ayu bayinu tegese jelasaken apa Quran al-faraidu ing pira-pira fardu wal hududalan ing pira-pira peraturan wal kamalan pira-pira hukum. Waruya lan diceritake ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menausata menika Kanjeng Nabi kula ma'ruta semangsane ngersakaken sinten Kanjeng Nabi ayakro yen to maca sapa Kanjeng Nabi baitan ing satu bait ala toriki masuli ing atase dalan perumpamaan yubatil mongko atau yabdilu ganti sinten Gusti Allah dalika ing mengkono dalikal beta ing mengkono bait fi lisani ing dalam lisane Kanjeng Nabi bi qudratillah kelawan kekuasaan yang Gusti Allah min samatin nadmi saking neroake nadem ilan nasri malang prosa. Kama koro akaya oleh mau sinten Kanjeng Nabi yauman ing dalam suatu hari hadal baita ing iki lah bait kafa bil islami wasyaibu lil mar'i nahian kafa cukup apa bil islam wasyaibi lan uban lil mar'i marang menungso apane nahian nyegai kolang dika sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu ya Rasulullah ana utahe ingsun saibu hadal bait iku kang duweni ikilah bait. Nah, sampai sini dulu. In huwa illa, jadi Allah tidak mengajarkan kepada Nabi Muhammad syair. In huwa illa dzikru wa Qur'anum mubin. Dan syair itu tidak pantas bagi mereka. In huwa illa dzikru wa Qur'anum mubin. Yang Quran itu adalah dzikrun, pengingat, wa Qur'anun dan nasihat yang nyata. Bacaan yang nyata. Maksudnya apa? Maksudnya Quran itu menjelaskan berbagai kewajiban, berbagai peraturan dan berbagai hukum. Nah, maka diceritakan ya suatu ketika Rasulullah itu ya
diceritakan ketika Rasul itu ingin membaca bait ya, membaca bait syair gitu ya. Untuk dalam sebuah contoh gitu. Ya, ternyata Allah pasti mengganti bait tersebut dalam lisannya biqudratihi. Jadi tadinya mau nadhom, berupa nadhom, puisi, bait, ilan nasri. Jadi menjadi prosa, menjadi apa ya? Menjadi penjabaran ya. Jadi seharusnya nadhom tapi kemudian menjadi prosa atau semacam ya penjabaran yang luas itu ya. Biqudratillah. Seperti suatu ketika Rasul itu kepingin baca sebuah bait syair. Wa kafa bil islami wa syaibu lil mar'i nahya. Nah, kemudian Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah ana utaike ingsun sahibu hadil bait iku kang duweni ikilah bait kola mongko mau sinten Kanjeng Nabi kafa cukup kafa kola mongko ngucap ngendikan sinten Abu Bakar kafa syaibu wal islamu lil mar'i nahiyan bitabdili. Kafa cukup apa syaibu apa kalau wasaibu ya kalau di teks lainnya. Apa uban wal islamu lan islam lil mar'i kanggo menungso, kanggo seseorang nahian apane nyegahe bitabdili kelawan ganti. Suma qara anuli mau sinten Kanjeng Nabi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mislal awali ing umpamane kang pertama faqala mongko ngendikan sinten Abu Bakar radhiyallahu anhu asyhadu nyekseni sapa ingsun anaka sak temene panjenengan la Rasulullah iku yakti Rasul Gusti Allah wa ma ilmu kalan ora ana uta ilmu panjenengan syiru iku syair wa mayambah lan ora sayukja laka kutus apa syair laka marang panjenengan fama qala mongko ora ngendikan sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalaman ing ucapan mauzunan kang den wazanake illa hada kejaba iki ana nabiyyu laki dzaba ana ibnu abdi muthalib ana utai ingsun ana nabi iku nabi laki dzaba ora negara iku mujud ana utai ingsun ibnu abdul muthalib iku anake Abdul Muthalib. Jadi setelah itu Abu Bakar tadi mengatakan saya adalah pemilik bait tersebut ya Rasul. Bunyinya itu kafa saibu wal islam kafa wasaibu wal islamu lil mar'i nahyan bitabdil. Seperti itu. Kemudian Rasul diganti seperti itu. Kemudian Rasul baca lagi. Ternyata masih sama seperti yang pertama ya. Kafa bil islami wasaibu lil mar'i nahyan. Kemudian karena Rasul itu tidak bisa bersair tadi, akhirnya Abu Bakar mengatakan, asyhadu annaka la Rasulullah. Saya bersaksi engkau adalah Rasulullah. Wa ma ilmuka syiru. Dan ilmumu lah bukan ilmu syair. Bukan ilmu syair. Bukan puisi. Wa ma yambahi. Quran yang engkau sampaikan itu bukanlah puisi. Wa ma yambahi laka. Dan puisi atau syair itu tidaklah kemudian tidaklah kemudian pantas bagi engkau ya Rasul. Kemudian Rasul itu tidak pernah membuat atau mengucapkan sebuah perkataan yang berwazan, yang bernada, berintonasi sama gitu ya, kecuali ana nabiyyu laki dzaba ana ibnu Muthalibah, ana Abdul Muthalibi. Ana nabiyyu laki ana ibnu Abdul Muthalib. Nah, gitu mungkin ya. Biar baknya itu sama-sama sukun gitu ya. Saya itu adalah nabi, tidak ada kebohongan. Dan saya itu adalah anak Abdul Muthalib. Nah, ini salah satu atau satu-satunya. Ya, kalau menurut riwayat ini satu-satunya syair atau syair yang dibaca Nabi yang benar gitu ya. Ana Nabiu itu pun juga sangat simpel sekali. Ana Nabiu lakit. Ana ibnu Abdul Muthalib itu saja.
Ya mungkin itu yang dapat kita kaji pada malam hari ini. Semoga hari ini menjadikan diri kita semakin bersyukur kepada Allah karena kita masih diberi kesempatan, kita masih bisa melihat, kita masih diberi kesehatan, sehingga kita masih diberi waktu untuk memperbaiki hal-hal jelek kita, ya. Dan semoga Al-Quran ini menjadi dzikrun wa Qur'anum mubin bagi kita semuanya, menjadi peringatan dan juga menjadi bacaan, menjadi nasihat bagi kita semuanya, sehingga kita semakin dekat kepada Allah, semakin semangat di dalam kita mencari ridhonya. Wallahu alam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.